Duga Warga Siregar. Sisa datok tok kita, sisa adalah seniroha. Alai yang kona pasatun, hata tangi yang luhuk koda. Bui kita dua manang tulu halak. Alani. Yo yo yo.
sisana seni roha alai yang menapasaton hata tangian luhuk koda bui kita dua manang tulu halak alani percolo ba umpasa tani pertinggian tu patogar ujung menteng yuduti manno